El patio de la vecindad brillaba como si el sol hubiera decidido quedarse para siempre. El chavo, con su gorra torcida y las rodillas llenas de costras de tanto caer, corría detrás de una pelota desinflada que rebotaba contra las macetas de doña Clotilde. Golazo. Aquí viene el mejor jugador del mundo mundial. Gritaba con esa voz aguda que hacía eco entre los cuartos. Kiko, impecable en su traje de marinero recién planchado, se cruzó de brazos y pataleó el suelo. Mamá. El chavo me pegó otra vez con la pelota. No es justo. Doña Florinda apareció en la puerta de su departamento, con el cabello perfectamente peinado y un delantal que olía a pastel recién horneado. Antes, esa misma mujer solía mirar con desprecio al niño huérfano que dormía en un barril, pero ahora sus ojos tenían una suavidad nueva. Ay, Kiko, mi vida, ven con mamá. Ya no llores, que el profesor va a llegar pronto y no quiero que te vea con esa carita de tragedia. Desde el fondo del pasillo se oyó la voz grave y cansada que todos conocían también. Don Ramón entró cargando una bolsa de pan fresco, el uniforme de guardia de seguridad todavía puesto. Camisa azul oscura, placa brillante en el pecho y una sonrisa que nadie le había visto en años. El mismo hombre que antes se escondía debajo de la cama cada primero de mes, temblando porque no tenía para la renta, ahora caminaba erguido. Buenos días, vecindad. Dijo, y su voz ya no sonaba derrotada. Miren nomás lo que traje. Hoy cobré la quincena completa. Sin descuentos. La Chilindrina salió corriendo de su cuarto, trenzas volando, y se colgó del cuello de su papá. Papi. Ya no tienes que vender los muebles. Ya no tenemos que comer frijoles solos. Don Ramón la abrazó fuerte, pero sus ojos buscaron al chavo. El niño lo miraba con esa mezcla de admiración y miedo de quien nunca había tenido un papá de verdad. Ven aquí, chamaco. Le dijo don Ramón con voz ronca. Desde hoy ya no duermes en el barril. Te adoptamos. Tú, yo y la Chilindrina. Somos familia. ¿Entendiste? El chavo se quedó congelado un segundo. Luego sonrió tan grande que se le vieron los dientes chuecos. De verdad, don Ramón. Ya no me van a echar. Tardé tanto en decirlo, pero ya está. Firma el papel el juez la próxima semana. Eres mi hijo, chavo. Doña Clotilde, que antes pasaba las noches sola escuchando el radio en su departamento oscuro, ahora salía con una sonrisa de oreja a oreja. Llevaba una bandeja de galletas. Ay, niños, vengan a probar. Ya no estoy tan sola desde que todos comemos juntos los domingos. Hasta el profesor me saluda con respeto ahora que doña Florinda y él. No terminó la frase porque justo en ese momento entró el profesor Girafales, alto, flaco, con su traje impecable y un ramo de flores en la mano. Antes venía solo los viernes a visitar a doña Florinda y se iba cabizbajo cuando ella lo trataba con indiferencia. Hoy caminaba como si flotara. Mi adorada doña Florinda. Mi dulce néctar de azahar. La luna de mis noches y el sol de mis días. Listos para la boda del mes que viene. Doña Florinda se sonrojó como una quinceañera y Kiko saltó de alegría. Entonces el profesor va a ser mi papá de verdad, mamá. De verdad, mi vida. Y te va a enseñar matemáticas y poesía todas las noches. El señor Barriga apareció en la puerta de la vecindad, sudando como siempre, pero ya no con esa cara de bulldog que ponía cuando venía a cobrar. Ñoño, su hijo regordete, venía detrás cargando una caja de refrescos. Don Ramón. Tronó Barriga con voz que antes helaba la sangre. Vine a... Todos se tensaron. La Chilindrina se escondió detrás de su papá. El chavo sintió un nudo en la panza, ese nudo viejo de cuando escuchaba los pasos pesados del casero y sabía que tendrían que esconderse otra vez. Porque el señor Barriga había sido el terror de la vecindad durante años. Llegaba el primero de mes, golpeaba la puerta con el puño y gritaba la renta o se van a la calle.
No me importa que tenga hija, todos pagan o todos se van. Sus gritos hacían llorar a la Chilindrina en silencio y dejaban a don Ramón con la mirada perdida durante días. El odio que despertaba ese hombre era tan espeso que se podía cortar con cuchillo. Pero esta vez Barriga levantó las manos y sonrió de verdad. A felicitarlo, caramba. Vi el recibo. Todo pagado. Hasta el atraso de 3 meses. ¡Qué milagro, don Ramón! Traje refrescos para celebrar. Ñoño, saluda a tus amigos. Ñoño, que antes se burlaba del chavo llamándolo huérfano mugroso, ahora le extendió la mano. Oye, chavo. ¿Quieres jugar fútbol después? Papá dice que ya no te puedo molestar. El chavo parpadeó. Todo era tan perfecto que le dolía el pecho de tanta felicidad. Esa misma tarde organizaron una fiesta improvisada en el patio. Doña Florinda y el profesor Girafales bailaron un vals torpe mientras Kiko aplaudía. Don Ramón tocaba la guitarra desafinada y cantaba Cielito lindo con voz ronca pero alegre. La Chilindrina y el chavo giraban tomados de la mano. Doña Clotilde repartía tamales. Hasta el señor Barriga se sentó en una silla de plástico, se aflojó el cinturón y contó chistes malos que hacían reír a todos. En un momento de silencio, don Ramón se acercó al chavo y le puso la mano en el hombro. Mira, chamaco. Antes yo pensaba que la vida era solo golpes y hambre. Ahora tengo trabajo fijo, te tengo a ti, a mi hija. Y hasta puedo comprarte zapatos nuevos. ¿Estás contento? El chavo levantó la mirada. Tenía los ojos brillosos. Mucho, don Ramón. Es que nunca había tenido una familia. Pensé que siempre iba a estar solo, comiendo migajas que me daban en la calle. Pero ahora tengo todo. La Chilindrina se acercó corriendo y los abrazó a los dos. Somos los 3 mosqueteros. Nadie nos va a separar nunca. El sol se estaba poniendo, pintando de naranja las paredes descascaradas, que ya no parecían tan tristes. El profesor Girafales levantó su vaso de refresco. Por esta vecindad que por fin conoce la dicha. Salud. Todos brindaron. Las risas rebotaban entre los cuartos. El chavo cerró los ojos un segundo y respiró profundo. Olía a pan, a tamales, a familia. Por primera vez en su corta vida, el hambre no era un monstruo que le rugía en la panza. Era solo un recuerdo lejano. Pero en el fondo de su mente, muy al fondo, algo parpadeó. Como una luz que se enciende y se apaga. Un segundo. Nada más. El chavo sacudió la cabeza y siguió riendo. Porque esa noche, por primera vez, iba a dormir en una cama de verdad, con un papá que lo quería y una hermana que le hacía cosquillas hasta que se le salían las lágrimas de risa. Y la vecindad entera parecía brillar. Como si nunca hubiera existido otra realidad que esta. Como si el hambre, el frío y la soledad nunca hubieran sido más que una pesadilla vieja que ya nadie recordaba. Los días siguientes fueron como un sueño que se niega a terminar. El chavo se despertaba cada mañana con el olor a café que don Ramón preparaba antes de salir al trabajo. Ya no había que esconderse cuando sonaba la alarma del despertador. Ahora el timbre era solo el recordatorio de que la vida seguía adelante, con horarios y responsabilidades, pero también con promesas cumplidas. Levántate, chamaco. Le decía don Ramón mientras le ponía una mano grande y callosa en la frente. Hoy te llevo a la escuela nueva. Ya pagué la inscripción. Nada de barril ni de calle. Vas a tener uniforme limpio y mochila. La Chilindrina, que antes pasaba las tardes inventando excusas para no ir a clases porque no tenía ni cuadernos ni lápices, ahora se peinaba las trenzas con cuidado y cantaba mientras se ponía los zapatos nuevos. Mira, chavo. Ya no tengo agujeros en las medias. Y papá dice que el mes que viene me compra una bicicleta. El chavo la miraba con ojos enormes. Todo era tan brillante que a veces le dolía mirarlo directo.
Pero sonreía igual, porque sonreír era lo único que sabía hacer cuando el corazón le latía tan fuerte. En el patio, doña Florinda y el profesor Girafales planeaban la boda como si fueran adolescentes enamorados. Ella cocinaba platillos que antes solo se veían en revistas, y él llegaba cada tarde con libros de poesía que le leía en voz alta mientras Kiko fingía aburrirse, pero en secreto los escuchaba embobado. «Mi adorada doña Florinda», decía el profesor con esa voz nasal que antes sonaba ridícula y ahora parecía música. «Cuando seas mi esposa, cada día será un soneto viviente». Kiko, que antes lloraba por cualquier cosa y corría a los brazos de su mamá gritando «no es justo», ahora jugaba con el chavo sin burlas. Hasta le prestaba sus juguetes. «Oye, chavo, ¿quieres usar mi robot? Pero no lo rompas, ¿eh? Es que mi mamá dice que ahora somos casi hermanos». El chavo asentía, feliz, aunque a veces sentía un pinchazo raro en la cabeza, como si alguien le apretara las sienes con dedos helados. Lo ignoraba. Había tanto que celebrar que no valía la pena prestarle atención a un dolorcito. Doña Clotilde ya no era la bruja del 71. Ahora la llamaban simplemente Clotilde, y salía a barrer el patio tarareando rancheras. Invitaba a todos a tomar chocolate caliente los viernes por la noche. El señor Barriga y Ñoño venían casi diario, ya no a cobrar, sino a platicar. Barriga se sentaba en la misma silla de plástico de siempre, pero ahora contaba anécdotas de su juventud en vez de amenazar con desalojos. «Cuando era joven yo también fui pobre, ¿saben?», decía con voz ronca. «Pero miren nomás. La vida da vueltas. Ahora todos estamos bien». Y todos asentían, porque era verdad. La vecindad parecía haber encontrado un equilibrio perfecto. Las risas llenaban los pasillos. Las puertas estaban abiertas. Nadie tenía miedo al primero de mes. Pero las grietas empezaron a aparecer de a poquito, tan sutiles que al principio parecían solo sombras. Una tarde, mientras jugaban fútbol en el patio, el chavo pateó la pelota con tanta fuerza que rebotó contra la pared y le dio en la cabeza a Kiko. El niño cayó al suelo llorando. «Mamá. El chavo me pegó adrede». Doña Florinda salió corriendo, pero en vez de gritarle el chavo como antes, solo dijo: «Ay, Kiko, no seas exagerado. Levántate, mi vida». Kiko se quedó mirando a su mamá con los ojos muy abiertos. «¿No me vas a defender, mamá?». Doña Florinda dudó un segundo. Luego sonrió. «Es que ya somos todos familia. No hay que pelear por tonterías». Kiko se limpió las lágrimas con rabia y se fue corriendo a su cuarto. El chavo se quedó parado, sintiendo algo raro en el estómago. No era culpa. Era otra cosa. Como si el mundo se hubiera movido un poquito y nadie más lo notara. Esa misma noche, mientras cenaban todos juntos en el patio, tortillas calientes, frijoles con chorizo, refresco en botella de vidrio, don Ramón levantó su vaso. Por la familia. Por esta vecindad que por fin es hogar. Todos brindaron. El chavo bebió y sintió el líquido bajar por su garganta, pero de pronto el sabor cambió. Por un instante supo a metal y a polvo. Sacudió la cabeza. Volvió a ser refresco. Sonrió. Pero la grieta se hizo más grande. Al día siguiente, mientras don Ramón se ponía el uniforme para ir al trabajo, el chavo lo vio mirarse al espejo. Por un segundo, los ojos de don Ramón se volvieron opacos, como si no se reconociera. Luego volvió a sonreír y le guiñó un ojo al niño. «Hoy me toca turno doble, pero traigo pizza para la cena. ¿Qué te parece, hijo?». El chavo asintió, pero sintió frío en la nuca. «Hijo». La palabra era tan bonita que dolía. Esa tarde, solo en el departamento, el chavo se sentó en la cama nueva que don Ramón le había comprado. Tocó las sábanas limpias. Olían a jabón. Cerró los ojos y respiró profundo. Quería guardar ese olor para siempre.
Entonces lo escuchó. Un rugido lejano. No de estómago. De algo más profundo. Como si la tierra misma tuviera hambre. Abrió los ojos de golpe. Todo seguía igual. La foto de la Chilindrina y él tomada en la feria, el dibujo que había hecho de la vecindad completa, la guitarra de don Ramón apoyada en la pared. Pero el rugido volvió, más cerca. Se levantó y salió al patio. Estaba vacío. Nadie. Ni risas, ni música, ni olor a comida. Solo silencio. Y frío. Un frío que se le metía por debajo de la ropa. Don Ramón. Llamó con voz chiquita. Silencio. Chilindrina. Nada. Corrió hacia el departamento de doña Florinda. La puerta estaba entreabierta. Entró. Nadie. La mesa estaba puesta para la boda, pero los platos estaban vacíos. Los cubiertos oxidados. Las flores marchitas. Profesor. Doña Florinda. El viento movió las cortinas. Parecían fantasmas. El chavo retrocedió. Tropezó con algo. Bajó la mirada. Era su gorra. La misma gorra raída que siempre llevaba. Pero estaba sucia de tierra y sangre seca. Se tocó la cabeza. Tenía sangre en los dedos. No. No puede ser. Corrió de nuevo al patio. Ahora sí había alguien. Pero no era don Ramón. Era una sombra alta, encorvada, con los ojos hundidos. El señor Barriga. Pero no el que sonreía y traía refrescos. Este era el de antes. El que golpeaba las puertas y gritaba. La renta o se van a la calle. Rugió la sombra. El chavo cayó de rodillas. No. Por favor. Ya pagamos. Ya somos felices. La sombra se acercó. Su voz cambió. Se volvió más suave. Era don Ramón. Tranquilo, chamaco. Todo está bien. Pero cuando el chavo levantó la mirada, don Ramón ya no estaba. Solo quedaba el patio vacío, las paredes descascaradas, el barril oxidado en la esquina. Y el hambre. El hambre de siempre. Esa que nunca se iba. Esa que le mordía las tripas como un perro rabioso. El chavo se abrazó a sí mismo. Empezó a temblar. No es real. Susurró. Ninguno de ustedes es real. Pero en ese momento oyó risas lejanas. Voces conocidas. La Chilindrina llamándolo. Kiko gritando no es justo. Doña Florinda regañando. El profesor diciendo ta, ta, ta. Se levantó despacio. Las voces se hicieron más fuertes. El patio volvió a llenarse de luz. De olor a comida. De risas. Don Ramón apareció en la puerta, con una caja de pizza en las manos. ¿Qué pasa, hijo? ¿Por qué lloras? El chavo se limpió las lágrimas con el dorso de la mano. Nada. Es que tuve una pesadilla. Don Ramón lo abrazó fuerte. Tranquilo. Aquí estoy. No te voy a dejar solo nunca. El chavo cerró los ojos y se aferró a esa camisa que olía a sudor y a seguridad. Quería creer. Quería tanto creer. Pero en el fondo de su mente, la grieta seguía creciendo. Y el hambre, la de verdad, la que nunca se calla, esperaba paciente. Porque sabía que tarde o temprano, el sueño se rompería. Y cuando eso pasara, no habría abrazos que lo salvaran. El chavo ya no corría tanto. Sus pasos se habían vuelto lentos, como si arrastrara un peso invisible que nadie más veía. Cada mañana despertaba con la misma ilusión. El olor a café, la voz ronca de don Ramón diciendo levántate, chamaco, que hoy hay escuela, la risa de la Chilindrina desde la cocina. Y cada mañana, por unos minutos preciosos, todo volvía a ser perfecto. Pero las grietas ya no se escondían. Una tarde, mientras jugaban en el patio, la pelota se le escapó a Kiko y rodó hasta el barril viejo de la esquina. El chavo fue a buscarla. Metió la mano dentro. Estaba vacío. No había pelota. No había nada.
Solo polvo y un olor a humedad que le subió por la nariz como un recuerdo viejo. Se quedó mirando el interior del barril. Ahí, en el fondo, vio su propia cara reflejada en un charco sucio. Más flaco, más sucio, con ojeras que parecían moretones. Los ojos hundidos. Los labios partidos. Chavo. Llamó la voz de don Ramón desde lejos. ¿Qué haces ahí parado, hijo? El chavo se giró. Don Ramón estaba de pie en la puerta, con el uniforme de guardia impecable, la sonrisa ancha. Pero cuando el niño parpadeó, la imagen titiló. Por un segundo vio a un hombre flaco, con la barba crecida, los ojos rojos de tanto llorar, la camisa rota. El don Ramón real. El que había muerto de neumonía hacía años, después de pasar una noche entera bajo la lluvia porque no tenía dónde dormir. No. Susurró el chavo. Tú ya no estás. Don Ramón se acercó. Su mano grande se posó en el hombro del niño. Claro que estoy, chamaco. Siempre voy a estar. Te lo prometí. El chavo sintió el calor de esa mano. Quería creer. Quería tanto creer que cerró los ojos y se aferró a ella. Pero el hambre no mentía. El hambre era la única que siempre decía la verdad. Esa noche cenaron todos juntos otra vez. Tamales, pozole, pastel de 3 leches. El profesor Girafales recitaba poemas. Doña Florinda reía con esa risa cantarina que antes solo usaba para humillar. Kiko y la Chilindrina competían por quien comía más rápido. Doña Clotilde servía segundos. El señor Barriga contaba chistes y ñoño se reía tan fuerte que se le salía el refresco por la nariz. El chavo comía despacio. Cada bocado sabía a gloria. Pero cada vez que tragaba, sentía como el estómago se retorcía, como si el cuerpo supiera que era mentira. Después de la cena se sentaron en círculo. Don Ramón sacó la guitarra. Vamos a cantar, familia. Empezó con las mañanitas. Todos se unieron. El chavo cantaba bajito, con la voz quebrada. Miraba a cada uno. A la Chilindrina con sus trenzas deshechas, a Kiko con su traje de marinero manchado de chocolate, a doña Florinda apoyada en el hombro del profesor, a doña Clotilde limpiándose una lágrima de felicidad, al señor Barriga con la panza temblando de risa. Eran perfectos. Eran todo lo que él siempre había querido. Entonces el profesor levantó su vaso. Por el chavo. Por el niño que nos unió a todos. Todos brindaron. El chavo sintió que el corazón le iba a estallar. Gracias. Dijo con voz chiquita. Gracias por quererme. Don Ramón le revolvió el cabello. Eres nuestro, chamaco. Para siempre. El chavo sonrió. Cerró los ojos. Quería guardar esa imagen para siempre. Cuando los abrió, el patio estaba oscuro. Silencio absoluto. Las luces se habían apagado. Las mesas habían desaparecido. Los platos, vacíos y rotos, estaban tirados en el suelo. Las sillas volcadas. El viento silbaba entre las paredes agrietadas. Se levantó despacio. Caminó hacia su departamento. La puerta ya no existía. Solo un hueco negro. Entró. No había cama. No había foto. No había guitarra. Solo el barril en la esquina. El mismo de siempre. Se sentó en el suelo. Se abrazó las rodillas. Y entonces lo vio. En la pared, dibujado con carbón, un garabato infantil. Una vecindad entera. Don Ramón, la Chilindrina, doña Florinda, Kiko, el profesor, doña Clotilde, el señor Barriga, ñoño. Todos sonriendo. Y en el centro, él mismo, con su gorra torcida, levantando los brazos como si estuviera gritando eso, eso, eso. El chavo tocó el dibujo con dedos temblorosos. Fue bonito mientras duró. Susurró. Se recostó contra la pared. El frío del cemento le caló hasta los huesos. El hambre ya no rugía. Solo quedaba un vacío sordo, cansado. Cerró los ojos.
y volvió a abrirlos dentro del sueño. Estaba otra vez en el patio. Todos lo rodeaban. Don Ramón lo abrazaba. La Chilindrina le hacía cosquillas. Kiko le prestaba su robot. Doña Florinda le daba un beso en la frente. El profesor le ponía una mano en el hombro y decía: mi pequeño alumno. Doña Clotilde le ofrecía chocolate. El señor Barriga le decía: ya pagaste, chamaco, ya estás en paz. El chavo sonrió. Lágrimas gruesas le rodaban por las mejillas. Los quiero mucho, dijo. Y todos respondieron al mismo tiempo: nosotros también te queremos, chavo. Él asintió. Respiró hondo. Está bien. Creo que ya es hora de despedirme. El patio empezó a desvanecerse. Las caras se volvieron borrosas. Las voces se hicieron eco lejano. Don Ramón fue el último en desaparecer. Cuídate, hijo, dijo con voz rota. Y no tengas miedo. Nunca estás solo. El chavo cerró los ojos por última vez. Cuando los abrió de nuevo, estaba en el callejón de verdad. Lluvia fina. Basura amontonada. Un gato flaco maullando a lo lejos. Estaba acostado dentro de un barril volcado. El mismo que había arrastrado hasta ahí semanas atrás para protegerse del frío. Sus manos eran piel y hueso. La gorra, perdida hace mucho. El cuerpo, tan liviano que parecía que el viento podía llevárselo. Miró al cielo, podía llevárselo. Miró al cielo gris. Y sonrió. Porque en su mente, por última vez, vio la vecindad completa. Todos reunidos en el patio. Todos mirándolo. Todos sonriendo. Todos diciéndole adiós con la mano. Los quiero a todos. Susurró. Y cerró los ojos. El gato se acercó. Olfateó. Luego se alejó. La lluvia siguió cayendo. Y en algún lugar, muy lejos, una vecindad imaginaria siguió existiendo un rato más. Con risas, con abrazos, con tamales calientes y promesas que nunca se rompieron. Hasta que el último eco de la risa del chavo se apagó. Y todo quedó en silencio. Porque a veces, el hambre no solo quita la vida. También regala, por un rato, la familia que nunca se tuvo. Y eso, aunque sea mentira, aunque duela más que a nada en el mundo, es lo más parecido a la felicidad que algunos conocerán jamás. ¡Toma! No te doy otra más porque presta para que te...